Ginpangunahan han Commission on Elections o CONCOMELEC and voter education na sinarangan Visayas agud pakusgon ang mga first-time voters ngan ang mga kabataan ay importansya han paging responsable nga na maaram nga botante yan nga tiarabot nga barangay at sangguniang kabataan elections. Han sabi nga kampanya ay nagtikang Habasay Samar kundiin inukot-yukot nga estudyante Habasay National High School kaupunan faculty members ngan lokal nga officials ang nagkatitirok para ha voters education ngan voters registration program. Como kapartihan ng inisyatiba, ginpangunahan ang sesyon ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia kundiin ginaghat hini ang mga kabataan nga pumili hintangkod nga mga leader yan ang tiarabot nga BSKE ha Nobyembre 2. Personal nga ginbisita han COMELEC Chairperson ang Basay agud mapakusog ang partisipasyon han mga kabataan ha BSKE ngan tutduan ang mga kabataan pinaagi han diskusyon kasumpay han voter registration, election procedures, ethical voting nga nag-discourage ang vote buying ngan misinformation. Samtang target naman han COMELEC nga marehistro ang maabot 2 milyon nga kabataan nga botante yan nga tiarabot nga eleksyon kundiin ang panrehistro ay nagtikang didahan na kalabay nga Oktubre 2025 ngan mauhuman naman yana nga Mayo 2026. Para sa SK elections ginaaghat nga magparehistro ngan bumotos ang edad 15 anyos sa paigbaw. Samtang kumukapartihan inisyatiba ang mga stakeholders, uniform personnel, nga mga civil society, nga mga concerned agencies in makikipag-koordinar kada tagsa agud mamintinar itong kahimyang durante luwat hiton na sabi nga eleksyon. Ngan tikang dinhi ha Bombo Radyo Tacloban, ini Bombo Van Amoma. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!